En Autotour. Gesche Mackeprang ut Vaddersdörp weer von ehr niegen Fründ Walter to'n Autotour na Niestadt inlaadt. Man se weren man jüstemang von Knuus rünner un an Hilligenhaven vörbi, dor passeer dat Unglück. Dat knall, un Gesche keem in't Krankenhuus na Ollnborg. All beid Been kregen dicken Zinkliemverband un se müss wegen de Wehdaag in'n Rüch för 4 Weken stramm in't Gipsbett liggen. Annern Dag kreeg se Besöök von ehr Fründin Lotti, de dat von den Unfall to Ohren kregen harr. „Na, Gesche, nu laat mal hören, wat is denn mit di?“, fraagt Lotti se. „So mutt ik di nu hier in't Krankenhuusbett weddersehn. Is jo nich to glöven.“ „Ja“, sä Gesche nu fix bedrüppelt, „ik harr mi dat ja meist al dacht, wat uns Autotour in't Bett ennen wöör, man doch nich in't Bett von't Krankenhuus.“